ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angay, papanan ni Antibanang. Kaya mapan manin makiistorya kadagiti ko kumari na. Ha? Sa anak mapan makiistorya kadagiti ko kumareg. Oh. Mapanak umutang. Rason deta mapan umutang. Anya a rason. Katawanin a pulos ti asen kas kada suka. Ha? Ha? Di awan nga rod na luto na imas ama si Dayo, Anteng. Ay awan Hey, kasanuak a makaluto kat awan nga rod ti Ricardo. sayang. Umayak kumapay makipangan. Ay agkapitalangan ko raw. Nasaysayat pa yang kay. Awan ti kape ken asukar. Anya? Ay unay mo deta tawan aminin. Isu nga rod a mapanak umutang iti tersena ni Kumari Kuanang. Nga ala, aglisi kayo di tapag naak, tamapanak ho. Saan ka mabayag dita tersina ni kumarim ko anang Urasan ka. Unay kamutang. Mapan ka lang mo tumutang. Nay, apay kas ka rin ayat yung utang. Dim ko na mabayag ka. Lagi-lagi pa, mapapan ka pa agiwayway itinwang. Agawid ak adagaws, apaman ang makautang nga. Malaing ka, ni Aldaway. Day, nagsabat tamot dito iteng nga ti kalsada, Maray. Wan nga rod maray, kita ang manlangan niya. Apay, sa dino aya ti papanam. Mapanak umutang di tatirsina ni Mari Kuanang. Ay ka agpadpada tangarod iti papanan Ay, mapanak mo't umutang akasken ka. Agpada tamanan. Wen nga rod, Maray. Nay, paypayapayan na ta ni Mari Kuanang. Na, mayat sa ti aldaw na ita. Nakaisem ka. Nay, makita nga agkat katawa. Pautangan na taadagos no kasta. Ala, mapantangarudan, Maray. Ay, nagswerte talaki din ay. Apay, nagbayag kayo nga umay. Kasano ko nagistorya kami pa ni Mari Banag. Ay nagsinabat kami ngamin iti tengat kalsada, Mari Kuanang. Ken amam, agpada kami iti rantaken ka. Taan niya tirantayaw. Umay kami umutang. Ay. Nagkatawa ka, Maray. Dua lang ti katawan. Kaya't asawunday ta. Pautangan na kami adagaw sa. Ay, wun nga ron mabitla Irwar ko man ti inlistak nga utangag. Inlistak ta medyo ado nga min ti utangag. Siyak maray, bagas ken sardinas laeng ti utangag. San unay nga daw? Day talagayam. Kunakon kag mayat ti aldaw mo ita maray. Timing nga imay tadwa maribanang. Wun nga ron. Adto'y ti listaan dagiti utangag, Mari Kuanang. Nagatidug mo ten alistaan, daytoy Maray. Ay, una-una kun maray. Tagur uray ni badung ko ije balay may. Ado nga min pa'y kati aramiden may. Ay, kat aguray kayo tada pa istorya, kada kayaw. Agistorya ka pa'y? Agap apura ak maray. No, saan nyo adeng ganti istorya, sa anak mo't nga agpautang. Anya dayta aya, Maray. Baro a regulasyon dito itersenam. Awan mo't kastay day. Nakasagana kayo ka din nga agdengag iti istoryak. Ay, kat wunen Maray. Kasano nga taday tuyan? Urayan nak ni badung kaw. Oh, agdengag kayaw. Amuyaw, idion una Anya? na apan. Anya klase nga istorya dayta? Kaya ti umutang wano saan? Ah. Ay, agdengag talatan marituyang. Anusan ta? Mabit sa laang mo't ti pa nagistoryan Marituyang. Nakaturog ka mo't ten Maray. Ay nakaturog gayam. Kunak manuag dengdengag ka ti istorya. Ay katagdengdengag akmag. Nalpas nga rudan?
Anya iti panagkunam. Ay kat, Apay ang nagkatawa ka. na, saan ay makapakatawa di istoryam? Ay unay kamataon. Kano drama jay istorya akan ka. Ay drama gayam. Ay di mo gayam dengdenggan. Di utang ngay. Kasano ka pautangan no saan ka mo ta nagdenggag. Ay, nagrigat ka ti umutang dito'y tersina mo. Ay kaagdenggag ka ngamin Ayan ngay ni Maribanang. Ayaws, simbang pwede ni Antay, at danri ka daw. Makaluto kan iti si Daintayaw. Ay na, sa anak pa'y makaluto, kwarog. Na, napay ngay. Awan ba't ngagpay suigem mo ang naggapoy di tersina ni Kagawad Kwanang. Pimanawak kabayatan nga agis istorya ni Marikwanang. Tadya kun maanusan adeng ganjais istoryaan na. Ay, makapaturog. Sapay makakapkapi ka nun ni Angkal. Ay awan, nagrigat itanti umutang ijay tersena ni Marikwanang. Masapol nga agdengeg kapay nga umuna iti istoryaan na. Kuna mamabit ka lang nga mapanumutang. Nasurok mo tayo na may sa oras mo ni Jay. Ay, nakatuglo pa gayam. Anya, nakaturog ka. Iti tersina ni Marikwanang. Nag-istorya ngamin ni Marikwanang. Nakaturugak. Jak pa'y ki din nang kanaawatan di istorya na. Iso adinak pinautangan. Ayun, ay mo daytag. Ay nabadaong sanan basta-basta ita ti makautang ijay tersina ni Marikwanang. Nakapoy ka lang mo ta dumiskarte kay. Nanta siya man ti mapanumutan. Marikwanang, naimbag amalimaw. Kastamot kan ka. Ay na, bagay mo dahi ta blouse mo Sabong-sabunga. At adapin mintas ka, Maray. Talaga. Maray. Umayak man umutang. Isumat lagayam nga imbagam apimintasak. Taumay ka umutang. Hamumlatan, Maray. Ay katnas kan ading gampay ti istoryaag. Apay, masapaw. Ay kauwan Ay, sardinas ken bagas lang mo di utangag, Maray. Ay uray pay. Apay, awan sa balin na maawis mo ngagdengag di ta istoryam. Ni Marituyang kumangam nakaturog maut. Unyarod ka na. Ken ni kumarim abana ngay. Pimanaw maut kabayatan ti panagis istoryak. Apay ngay nga tadagita ako kumarim. Takas lasaan da akay at adenggan ti istorya, Maray. Katsikan ati dungag. Ay, katuwi na, Maray. Mala, rugyam nga ruda, hindi ag istorya. Iti una na apanawan. Ay, aguray ka man, Maray. Anya klase nga istorya da ita? Ada prinsesa kan prinsipe. Ay, so malagayam. Anga nakaturong ni Tuyang ka. Kadaanan magayam nga istorya. Anya nga ay, nakautang ka. Ay, podnaw, ti kununam Tuyang. Saan na basta-basta ti umutang itersina ni Marikwanang? Kunak tumatkan ka. Yak kayatin tag subli pa mapan umutang iyayan na. Parigatan na nga rin ti umutang. Ay, saan ka na mapanijay? Sapay kasla makaungag no saan mo adenggan di istorya na. Kita sino ngay mga mintimayat nga agdengag iti kasi nga istorya. Apay, ubing tayo ay nga istorya ti kakasyan. Sana nga umay umutang Kagawad, umayak agpalawd. Okay lahang maut no agpautang ak. Bayada Kagawad. Kwarog, kita man no asino di magmag na. Nakapayong mo di ta kalsada. Ninanatuyang deta. Uray lingdan na tirupa na. Mabigbig kulat ta nga isaw. Papanan na ngay. Kasla dumagasmet di ta kalaban mo ati Resina. Ijay samot, tanti mapan na paggatangan. Ayawan ngagpaisaw. Yaw awat dan di ginatang na. Ay saan mabalinda ito'y? Apay ngay asabali at tersi na timapan na paggatangan. Uray sakit mas dawak mat Kagawad. Kat nakalukat mat dito'y tersinam. Ay, madida ito'y. Madida ito'y ang mapaspasamak. Kasla kayat na asawan. Adinan kayat ti umay gumatang dito'y tersinam.
Katwan, ay, nasakitin nakam ko kadakwada. Aw, kita ba daw? Nakautang ka? Ijay kalaban ni Marikwan ang atirsi na tinapan ko nagutangan. Ay, imbag man, no saan nakita ni Kumari Makwanag? Saan? Talinindak day turupak iti payaw. Uy na, ngayon limabas ka dita tersina na. Di nak mabigbig day chay. Patsamag. Higit na saya at ang arab, no kasta. Ta nakautang ka, dita bangir nga tersina. Nga wanti ado nga istorya. Anteng, amom ka day. Nakita mi ni Nana tuyang anapan gimatang ijay kalaban at tersina ni kagawad kwanang. Aya, Unantay, uray liningdan na tirupa na itipayaw. Nakita mi latakin ni kagawad. ay, mapanak mo't nga rodan umutang di takalaban na atersena. Ay, saan ka lang agpakpakita kini kagawad kwanang? Tagumura no makita na ka. Ay, kat mangli kawak di takabakiran no kasapulan. Tapno di nak makita ni Marikuanag. Ay kagawad ko nang... Apay, Kapitan. Apay nakapanimid ka di talamisaan ba? Wan, Kapitan. Tanasakit tinakam kaw. Apay ngay? Anyat pagsakitan tinakam mo? Dagijay ako kumarek. Sa bali mo ti paggatangan da nga store. Nito yung kanibanang? Wan, Kapitan. Imbag kumaano dya kida makikita. Ay apay nga ta. Kaslasan kami nga agkukumaray. Ay, saan mo apaglidayan dito? Apay kumasaan. Asino pa yan nga ti customer ka no sa balin ti paggatangan da. Alata kasarita kita. Sus, iso na lang haro din tinabat-bati customer mo. Gumatang da pa, iti sa balay. Oh, kita Enteng. Kompleto dagiti na utang ko. Aggapi kayon ka ni Kwarog, aging gat kay kayat yaw. Na, apay ngay man, ngay sa bali ater sina tinagalaam kada kita. No kasta, nakita nak ni Marikuanang. Nang likawak lang arudan, tapno kunak adinak makita. Nakita na ka, kat nasakit tinakam na. Kahit anya ngay nga rod. Saan yung atal likodan ti Kumario? Ta kaasi? Kasano ko maasaan mi atal likodan, kat nagrigat met nga umutang kan kuana. Asino nga iti mayat nga agdengag iti istorya na anak ka at ati dog. Istorya payla ide apanawan. Di wala ka maawatan ng tagbaak nga rod. Ay, sika Ingka padasan. Ingka umutang ijay teresena na. Tapno maamwam no anya ti kayat ko asawan. Ay. Apay nga'y Kapitan. Agsasaruno madagita nagdatakala so yaab maun. Jak nga binbalap dan terek na kasaan nga agsuyaab kagawad. Di mo kunaan ang makapaturog dya istoryak. Nagbayag amalpas. Ay, mabayag pa'y Kapitan. Ta naglibas dya prinsesa kan prinsipe ijay pagarian. Ha? Jesus, isumit lagaya masaan akayat ni Banang ti umay umutang ititir sinam. Apay, dakas aya ti agistorya. Imbag day jay tasana chismis. Chismis langan. Ti istorya may mayat pa'y. Saan ka gumurgura kagawad? Angem adu nga maintenasken nga aramidan dagiti tattao itan. Da paribadong ko marituyang. Agbangkag da. Nimut Banang. Aglaba. Aglutaw. Agsakdaw. Agbalseg. Agarado. Isu adi ka gumurgura no panawan da ka. Ta napatag ti oras itan panawan. Sa dino ti papanamantay? Ay mapanak man iti tersena ni Marikuanang. Taimbaonak ni uncle mo amapan umutang iti pumada na. Ay kita ama. Ang mga no istoryahan na ka ni kagawad kwa ng iti kampay ide. Nga istorya. Saanin ko raw. Kinasarita ko. Amunan ti kinapatag ti oras ken panawan.
anak wanang. Saan mo asayangan ti oras kan panawan dagiti agatang dita tersenam. Napatag ti oras ita a panawan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ay ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.